Hasim. Action. Lu pakai kacamata ya? Sorry. Nah, gue gaya dulu bentar deh. Kayaknya udah keren gak? Jadi sobat, look up, tetap semangat dan dia lupakan gue. Halo sobat look up. Aduh, jangan bosan-bosan ya untuk menonton channel kita, karena channel kita ini sangat bermanfaat buat kalian semua. Apalagi saat ini nih kita lagi menghadapi yang namanya pandemi COVID-19. Oleh karena itu, jangan lupa ya selalu nonton video kita supaya kita mendapatkan informasi yang baik dan juga yang akurat. Nah, kalau kita lihat saat ini, mungkin kita lihat teman-teman kita atau sekitar kita punya kebiasaan namanya batuk dan bersin sembarangan. Sebenarnya sih nggak masalah kalau kita batuk dan bersin sembarangan. Cuma sayangnya nanti kita tuh bisa dilihat orang tuh kayak orang kampungan atau orang yang tidak berpendidikan. Ya kasihan kan sobat. Oleh karena itu nih, supaya kita tuh dilihat orang agak high class ya, seperti itu teman-teman, kita punya namanya etika batuk yang baik dan benar. Jadi kenapa kita tidak boleh menutup mulut kita saat kita batuk? Karena itu akan menyebabkan tangan kita itu mengandung berbagai macam kuman dan juga virus yang bisa kita tularkan kepada orang lain. Caranya bagaimana? Bisa saja saat kita menyentuh orang lain atau saat kita bersalaman dengan orang lain, kemudian kita memegang benda-benda yang orang lain pegang, contohnya seperti gagang pintu, dan juga contohnya seperti saat kita mengendarai mobil, dan yang paling pasti adalah tangan pacar kita dong. Sayang banget tuh pacarnya, masa dikasih virus sih? Kan bahaya banget. Oleh karena itu, ya kita akan mengajarkan berbagai macam cara etika batuk yang baik dan benar. Teman-teman boleh simak ya, caranya seperti ini. Hasim. Oke, ya. Yang benar adalah jika kita batuk, kita bisa menutupnya dengan tisu. Contohnya seperti ini. Setelah itu, jangan lupa dilipat dan dibuang. Kemudian jangan lupa adalah selalu mencuci tangan. Setelah itu adalah cara yang paling efektif. Kita bisa menggunakan masker pada saat kita batuk. Kemudian kita juga bisa menggunakan lengan kita dan menutupnya seperti ini. Atau kita juga bisa menutup dengan cara pakai baju kita. Nah, dengan cara seperti itu, sobat muda, kita akan kelihatan seperti orang berkelas dong, ya. Jadi nggak malu-maluin. Oke, silahkan dicoba. Ini sangat baik dan efektif. Yang pasti diri kita aman, teman kita aman, pacar kita juga aman. Action. Lu pakai kacamata ya? Sorry. Nah, gue gaya dulu bentar deh. Kayaknya udah keren gak? Jadi sobat, look up, tetap semangat dan dia lupakan gue. Lanjut. Jadi sobat look up, sudah. Oke, ini benar ya. Jadi sobat look up, demikianlah penjelasan kita di video ini mengenai etika batuk yang baik dan benar. Jadi kalau pengen jadi orang high class harus tahu dong etikanya ya, jangan kayak orang kampungan, malu kan sama pacar. Nah, biarlah video kita hari ini bisa bermanfaat bagi kita semua dan semoga kita tetap sehat. Stay di rumah ya, jangan mudik dulu dan tetap semangat. Oke sobat look up.